Phaikunia chiklo ni phaikre ke thom arni Karbi Students and Youth Council mate KSYC amahang ke thekarni Karbi Youth Depu hokponsi KSYC Haraghat Regional Council atum chepatir piponpen Dogmoka Rasenja Klam Mini Stadium Sports Complex Auditorium along KSYC ingdengkre ke thom amahang ke thekarni Alir Alon Pen Katalon Pon Dongmokak Rasenja Pathua Klamalong KSYC Haraghat Regional Council atum ingdeng kreket hom KSYC mahang kethekarni Katalon Ponalong KSYC Haraghat Regional Council amaipu longsodar inglengsi chari ponlo Bangso amaya long kongchun bang edison tokbe hen pensi mai ke phalam thela pen kache tongdun alohia tuma phan ke pachinia por en ponlo Bangso amaya long alohi sarpo aman pen Karbi Students Association Haraghat Regional Committee amaipu buddhotarang chetongdon lasontak thaksi alohi aman pen KSA Haraghat Regional Committee kongchun bang Govind Milik Kuya amaipu longkiram teron Dongmokak Press Club Puroni Press Club KFA Dogmoka aru amaipu chong teron atum pen danglok penang an ham phanga song la pen man peng kedwa bang photum chetongdon si maya long RDP pondo Bangso amaya long kache than pon lake KSYC Haraghat Regional Council hin pen loke charli boma tuma long un an pen kache rab dunji la pen khe ki sung along ta karjab dun kluk ji aphan kai ke ta che sik ding no pusi che than pon lo la pen habar ke hat mate Haraghat Regional angkang ke do an ham phanga song ching room si claim rapet dam rapet ji aphan ta che than ji mun pon lo Bangso phi por phai pho por malom pen lunka namali na jai mexitami padupon Bangso lunka namali na long penang an nong nam ka chithang klong alun se po lun se pia tum che tong dun si ning che parong pon lo Dogmoka pen Samsung Ingti Karbiang Nong Live